De volgende dag hebben velen zich naar hetzelfde vliegveld begeven om president Sukarno te begroeten, die van nu af in Jakarta, zoals Batavia nu heet, zijn zetel zal hebben. 2 Dakota's van de nieuw opgerichte Indonesische luchtvaartmaatschappij hebben de president en zijn gevolg uit Yogyakarta hierheen gebracht. Saya ingin saudara sekalian merasakan merdeka untuk membuat perubahan, memilih perubahan, dan bermimpi perubahan. Karena perubahan itu adalah kekal dan abadi. Dirgahayu Republik Indonesia, kiranya Tuhan Yang Maha Kuasa menyertai langkah kita untuk menjadi Garuda yang bangga mengepakkan sayap lebarnya, membelah udara dengan paruhnya, dan menyatukan semua perbedaan yang dilewatinya, sehingga kita menjadi besar, yang bersatu, dan menjadi satu dalam kehangatan keluarga besar. One family, one nation, one Garuda Indonesia Group.